Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ṣaḥa Remḍan-nwen, akken i ken-nweɛɛed, yal ass deg ussan-agi Remḍan, ncallah, ad wen-d-nawi taseḍsayt i tnecraḥt, i tukksa n lxiq, i tukksa n wul. Ad nezwir deg tseḍsayt tamezwarut i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ Kahina Dihya, akka i tsemma iman-is, am iniɣ tanemmirt-im d tameqqrant. Tenna-k tadyant-agi teḍra deg taddart-nneɣ. Tenna-k yiwet n temɣart tesla tella lǧanaza deg taddart-nsen, tenna-k truḥ tekcem. Mi tewweḍ ɣer dinna, testeqsa d acu d ssebba-s, xaṭer d taqcict d tilemẓit, mazal-itt meẓẓiyet. Testeqsa d acu d ssebba-s, nnant-as-d tulawin-nni teswisidi. Ihi tamɣart-agi ur tessin ara, ur tefhim ara d acu d awal-agi suicidi s tefransist, ur tessin-it ara, meɛna tsetḥa ad testeqsi. Xersum lammi d-tuɣal ɣer uxxam-is, steqsant-tt-id tǧiratin-is, tidak ur nruḥ ara ɣer lǧanaza, nnant-as d acu d ssebba n tlemẓit-agi yemmuten akka? Tenna-yas awah ur wen-ttiniɣ, anna-yawent d asidi ay teswa, teswa sidi.